CBN a rak zotu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 March 16 zanlei 4:30 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Rikhudar ah CDF Hualngoram le sac ralkap kar kahdohnak a chuak. Nihin March ni 16 chun 12:55 ah Falam peng India Myanmar ramri Rikhudar ah CDF Hualngoram le sac ralkap kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Kahdohnak hi a um lai caah vengnuai sang ah tli u, ralring tein um u tiah TYA mino hruaitu bu nih a kan ti caah atu hi Ṭio veng sang ah a ummi cu vengnuai lei ah an tli hna. A cheu cu India ram Zokhawthar lei ah an va i dor chung hna. Kahdohnak a chuah hlan ah mino nih tualchungmi i ralring cia ding in a kan chimh hmasa. Atu hi kaphnih in hriamngan le hriamhme hmang in an i kap cuahmah. Kahdohnak thawng cu a tur in a tur ko tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Chinland Defense for Matupi nih kahdohnak cathanh a chuah. Chinland Defense for Matupi, CDF Matupi nih kum 2023 March ni 15 ah sac ralkap he kaphnih kar an i kahdohnak cathanh an chuah. Matupi le Palawa lampi cungah a ummi Tebuai sakhan in a rak chuakmi sac ralkap cu Walanpi le Kala kar ah kum 2023 March ni 14 zanlei ah CDF Matupi nih bomb puahhnawh in kaphnih kar i kahdohnak suimilam 2 chung hrawng a chuah caah sac ralkap 10 an thi, hliamtuarmi an tam. CDF Matupi lei kan him dih tiah an cathanh chuahmi ah an langhter. A luancia ni tlawmpal chung zong ah Matupi Palawa lampi zul rih lo ding in CDF Matupi nih mipi sin ah theihternak cathanh an rak chuah bal tiah theih a si. Mountain Eagle Defense for MADF nih theihternak le nawlnak cathanh an chuah. Mountain Eagle Defense for MADF nih kum 2023 March ni 15 ah khuami le khualtlawng mipi hna sin ah theihternak le nawlnak cathanh an chuah. Mountain Eagle Defense for MADF hmunram New Haimual ram chungah mipi nih kal lo ding in kan khamh hna. Pumpak lam le ramlak i ahohmanh kal lo ding in theihternak le nawlnak kan rak tuah ṭhan. Kan cathanh zeirel loin a kal hrammi nan um i nan cungah pakhat pakhat a can sual a si ahcun MADF nih ṭuanvo kan in la hna lai lo tiah MADF nih an cathanh chuahmi ah an langhter. Hi an cathanh chuahmi kong he pehtlai in mipi lei nih nawl an zulh lo ruangah bomb an hmanhmi i pah sualnak in hliamtuar zong an rak um bal cang tiah theih a si. Sac ralkap nih tualchungmi upa tar paruk cu mei an khangh hna. Sagaing ramṭhen Monywa peng ah March 15 zing ah tualchungmi upa paruk cu mei in an khangh hna i PDF ralkap 33 zong an tlaih hna tiah theih a si. Monywa ramkulh chaklei kap um Black Eagle PDF sakhan cu March 15 zinglei suimilam 5 hrawng ah sac ralkap nih luhhnawh in an kah hna i PDF ralkap 15 chungah 33 cu an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralkap nih PDF sakhan cu an luhhnawh hna hnu ah zinglei suimilam 7 hrawng ah Monywa peng Thanaungto khua cu hriamngan in an kah hna i tualchung mi paruk cu mei in an khangh hna tiah theih a si. Meikhangh a tongmi hna hi kum 70 cung tar paruk an si. Pahnih ruak cu an chuak kho hna nain pali ruak hi an chuak kho rih hna lo. Sac ralkap nih mei an khangh ruangah Thanaungto khua inndong 40 leng a rawk tiah theih a si. Monywa peng nitlak chaklei kap Sitthanachoh cu hriamngan lung 50 leng in an doh hna i sac ralkap paruk an thi. Sagaing ramṭhen Monywa peng chung um nitlak chaklei kap Sitthanachoh Namakha chung cu hriamngan lung 50 leng in an doh hna i pengkomh zung inn a rawk i. sac ralkap paruk an thi tiah Chindaung Attack Force in Enforce lei ṭuanvo ngeitu nih a chim. March 14 zan 29:15 hrawng ah nitlak chaklei kap Sitthana Chau Namakha chungah hriamngan lung 50 leng hmang in minute 45 chung an kah hna i sac ralkap paruk an thi i pengkomh zung inn zong a rawk. Sac ralkap lei nih hriamngan hriamhme hmang in ruadap in an kah hna tiah theih a si. Hriamngan lung 50 leng in kan kah hna i sac ralkap paruk an thi. Cun pengkomh zung inn chungah a tlak caah zung inn zong a rawkmi um tiah Chindaung Attack Force i Enforce lei ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu kahdohnak cu Monywa mipi vengtu phu Chindaung Attack Force Battalion 2 Takhue le Fight for People FFP PDF Battalion 3 Takhue 3, Kalungnet PDF Battalion 4 Takhue 2, Khuaitam Mosu PDF, Jatinet LPDF, Yokha Nginau LPDF le 91 People Defense for PDF phu pawl i fonh in an dohmi hna a si i sac ralkap lei nih hriamngan hriamhme hmang in ruadap in an kah ko hna nain mipi vengtu phu lei him tein hnu an kir kho tiah theih a si. Yazachu peng kahdohnak ah sac ralkap pariat an thi. Magway ramṭhen Yazachu peng Ma-u palek sakhan pawng ah sac ralkap nih an zulhmi mawṭaw pakhat cu tualchung hriamtlai phu nih an kah caah sac ralkap pariat an thi tiah Yazachu Pakhapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ni 15 zanlei 3:30 hrawng ah Yazachu peng Simphiu hleidonh um sac ralkap 70 hrawng le mawṭaw pakhat a zulmi ralkap hna cu catlap i phorh in an kal lio Yazachu Chang-u lampi le Tlanglawng lamkar ah tualchung hriamtlai phu nih an kahdoh hna caah sac ralkap pariat an thi, hliamhma tuar an tam tiah theih a si. Thilri a phortu mawṭaw hmai ah a kalmi ke ralkap 70 hrawng cu kan kah hna hnu ah kaphnih kar suimilam cheutluk kahdohnak a chuak. Kaphnih kar hriamngan hmang in kahdohnak a fah lio ah Ma-u palek sakhan in bawmtu an rat caah hnu kan kir. Sac ralkap a thimi hna an ruak cu ralkap umnak number 1258 ah an phorh tiah Yazachu Pakhapha i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap hna cu Yazachu peng tualchung hriamtlai phu Pakhoku pengkomh Battalion 9 Super Fighter Drone phu fonh hna nih an kahdoh hna tiah theih a si. Malaysia kal aa timi Myanmar rammi 27 Thailand nawlngeitu nih an tlaih hna. Thailand-Myanmar ramri Singkhun Maw Taung checkgate ah Malaysia kal aa timi Myanmar rammi 27 cu Thailand nawlngeitu hna nih an tlaih hna tiah Parachut Kirikhan pengkomh Maung Hnama khuapi pehtlaihnak ṭuanvo ngeitu sin in theih a si. Tlaih a tongmi Myanmar rammi 27 cu March ni 15 ah Thailand ram in Malaysia ram lei an kal lio lam tamṭin ah tlaih an ton hi a si tiah a chim chap. Prajut Kiri Khan pengkomh Maunama khuapi pehtlaihnak ṭuanvo ngeitu nih Myanmar rammi 27 cu Parachut peng chung khuate pakhat Ungkung tum an um lio ah tlaih an tong tiah a chim. Myanmar rammi 27 cu Malaysia kalnak caah an agents cu minung pakhat ah bat 45,000 in 50,000 kar an pek i Mei pengkomh Taningtari peng Motong ramri kei in Thailand ram ah an lutmi an si tiah theih a si. Ungkung dum in dongtu ding an agent an hngah lio ah Thailand mi pahnih an phan i an agent ah an ruah caah an va don hna. Thailand rammi pahnih nih cun naihniammi sin ah an chim caah tlaih an ton hi a si tiah Parachut Kiri Khan pengkomh Maunama khuapi pehtlaihnak ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Tlaih a tongmi hna cu kum 16 in kum 50 kar minung an si i Rakhine, Mei, Dawei le Mandalay khua in a kalmi an si. Khalangwa palek sakhan ah an kuat hna i upade ning in chekhlatnak an tuah hna lai tiah theih a si. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.